Good morning everyone. Yo, yo. Ingna rong ajo lapu tovar suding suding si di hela dara lo mo mane ahem sui chok te o pu kaphere te ma. Tovar pen hem chitibok o mati di itum arong ke. Lasi hedi phere do, lasi kaphere ekdom mekjang thekthe pin o tuve, ko-an lo 11:42 ma lo man ta hedi chehang jo lang itum arong thuke ingnar hedi kaphere he. So non lom ke mane pilo pupo inglong bethe ta mane kecho bostu lahai kom som lo mati di, lasi rong along si kevang vang latum he. Anpar ke kaphere lo lasi arnisi lom ta cheksong long along monit pachilot mati di. So netum abang te ke ekdom kaphere get bon het lo. Seta bang e aning hanglet te bang e lahai e thang thang ta kali di bang alom ta me lahai ke kapahenoi aphan. So arnam ta katru pen jokdun chit lo hedi, thangthe lang jok ahem ta lapen ke jok aphan ta thangta ave lapu bang methang chedam joi lo adim hedi. So lang tha di netum kaphere video. Yo, yo. Yo. Eya, ei dangor. Kethe jo komarli phere meme ekdom ehem pen anta nangparji la ana kethe jo. Hidi angbong lo lake hedi, konatlo pulo tangte West Karbi Anglong Rongkoroi. Lapu Duluni pen, Cheksong along pensi kevang lo, anpar ke lapu Duluni, pu Salona, anpar ke dak Rongkoroi, Rongkoroi pen pu Garo arong lasonsi hedi damlo, anpar ke Tumpreng a-reserve nathusi kedamlo, laphan hedi hapu nathusi ketoilo. Phere meme lo jo, monit atum ta jirlo phirlo mati di, anke mo nani hem adung nani dokok te anke koson lo, anke monit chehelat voiji, anke mane mana chinine atum ke lapusi ekdom jirlo phirlo, kahelat atum kachinine atum ke mo mane nani tongdup te mane chetong mam te la chepajok thekthe mati di, lasi ekdom monit hala si hedi mane, karphlung lo he, karphlung, arphlung nangkok lo athema ingnam abostu atum mati di, thang achinine mati latum ke. Lasi mane atovar kethandun lo he. Tumpreng reserve nathusi kedamlo, hadak do mati di. Kumrakata anke hadak do mati reserve he, hadak si ketoilo. Kaphere onglo, do thekthe, sang thekthe lo, sop ta ekdom mane arleng ke-ong he, anke lasonsi jo ingnar ta kethe so ta kali, lapusi monit hem athengno ekdom lason tovar si di hela tara lo, tovar pen anpar hidi nathu arphlung lo, hidi pen pu toijilo. Lasonsi non lom ke phere meme lo ekdom, monit atum kedo kedam chiri nangpo, jirlo phirlo. Ekdom mane netum Diphu pen rong kachehelat lat ta la Kumrakata ajo, anpar ke Doboka reserve along to ke ingnar kachetong ong onglo, kaphere re hedi. Phere meme latum ta tovar amane kedo ati athai si avedetlo mati di, lahai lom lo Kaziranga, lahai lom si dopo mati, anke latum ta bang helat voi pine akok tan lagi bi kalidet. Laso apotsi phere meme lo yo, ili si chere do nangpo, forest atum aphan ington areng chira ta levelo. Athema lahai ke bang forest atum ta kok tan thekthedetji mati di. Lasi jo. Lason lo jo bang ta anytime jirlo phirlo. Komantu apor ne ketetji, komantu apor ne kevangji, thang pu thekthelo, lasi ili si chere do nangpo, kedo kedam kethak, jirlo phirlo pusitame hedi. Son ajalo jo. Tangte kadokave aphanta dome thakme, mo next video along chetong thulonang, labang ke tove ingnar kehung apotlo de, tove ke date ko-an lo pulo tangte 20/03, mane March lapen ke pining aningkan 2025. So lasi phere meme anlo jo. Thangthelang monit atum, thangthelang hedi. Tangte, bye bye. Lason lo jo kechopon, chek lahai ta kechovaipon.